saa sya vilingi wa maũvoo. Masaa nĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua syeleleka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, matukũ nĩ 29 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye ndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũkwata mbau mũvango wa mũng'uthũla Gachagua kĩvĩlanĩ. Rigathi Gachagua kũkũlya atongoi ma ũteti kũekana na ũteti wa mĩmanthano na mainenga ndaĩa wendi wa Kenya. Ngavana Wavinya kũvũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti na ila syũvũthĩĩsya ũthũkũmi wake. Na ateti nthĩnĩ wa ũlei na silikalĩ kwambĩĩa kwĩyũmbanĩsya savalĩ ya kũlika State House 2027 nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, anenyana naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaelesya kana atongoi ala asakũe nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maivuĩa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya vate kũete waanĩko wa kĩkavila. Wetangula nĩwaweta kana atongoi ala meũvuĩa waanĩko wa kĩkavila nĩmaĩlĩte kũvetwa myanyanĩ ya ũtongoi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ũtalo mũnene wa amemba ma mbunge nene ala maweta kana nĩmeũkwata mbau mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ wavika mbungenĩ, maiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla nthĩ ya Kenya yaanw'e na mĩsingi ya kĩmbaĩ. Maneena kanisanĩ wa Kĩkatoleki wa Wamũnyũ kyathĩnĩ kya misa ya ũthaithi na kũtw'ĩka kanisa. Daniel Mwongela ena maũvoo. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Kĩkatoleki wa Saint John Wamũnyũ, Ũkamba wa Mwale, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaweta kana atongoi ala meũneena ndeto sya ũvuĩa kĩmena na ũkavila katĩ wa ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũvetwa myanyanĩ yoo ĩla matongoesye, ũneeni ũla wonekaa kũmwelekelya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ũla kwa oyu atongoi me kĩvathũkany'o maendee na kwendekethw'a ang'uthũlwe kuma mwanyanĩ ũsu. Kama kuna mtu yeyote anataka kuvuruga amani ya nchi, ikiwa ni mimi, nitolewe. Ikiwa ni wewe, utolewe. Because we want peace for everybody. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Na hivyo ndivyo tunataka nchi yetu ikue. Sisi tukija hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu mimi ni Mluhya. Hata sijui kwa nini Mungu alinifanya nikazaliwa Mluhya. Nilijikuta tu huko. Naomba Wakenya, hasa viongozi, mpunguze siasa ya kukatakata nchi yetu kikabila au kiregion. Kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has a right to live, own property and enjoy peace anywhere and everywhere in our country. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ambunge kauta ala meĩ nake ũthaithinĩ ũsu, e vo mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau, mũmbunge wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Caroline Jeptoo, Charles Nguna wa Mwingi West, Rachel Kaki Nyamai wa Kitui South, katĩ wa ambunge angĩ ala maelesya kana mũtalatala ũsu wavikywa mbee wa mbunge nĩmetha maikũna, mendekethetye mũnini ũsu wa mũsumbĩ avetwe mwanyanĩ ũsu. Ile maneno ingine ya impeachment, UDA, ODM, kindly sort out the mess. Sisi Wakenya tu, ile tunataka ni peace, development and love. Na sisi kama wanawake, sisi utatupata huko kwa samaki, utatupata hapa ambapo pamekauka, utatupata huko kwa mlima, Na hapa pia tumeambiwa kuna mlima iko hapa. Sijui watu wameongea sana kuhusu mlima moja, wamesahau hata hapa ya Athui kuna mlima ingine. Kwa hivyo jameni, sisi kama wananchi wa Kenya na kama wanawake, tunabebea watoto wetu hapa. Tunawazalia hapa Kenya. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatutaki ukabila katika nchi ya Kenya, na mtu yeyote ambaye anatuletea ukabila atakuwa na wakati mgumu katika nchi ya Kenya. Kuna siku tunaambia mmoja, "Wewe unatoka mlima, wewe unatoka bonde, wewe unatoka baharini, wewe unatoka nchi kavu, wewe unatoka kwa river ama unatoka kwa shimo." Na hiyo ndio Kenya sisi tunahubiri. Kenya iliyo moja. Ama hamtaki Kenya moja? Kenya moja. Sasa kuna watu wengine siku hizi wanajaribu kututenganisha, na unachukua sehemu yako, unasema, "Mimi mtu ya mlima." Na sisi tumesema haifai hivyo, because tunataka kukuwa na Kenya moja. So hii kutoka hii Tuesday, hata sisi tutakata sehemu ingine, Tuesday, hata sisi tutakata sehemu ingine tumeona inataka kututenganisha, na itakuwa noisy, messy, na casualty anajijua. Si namna hiyo? Tuende tukate hiyo mkono, tukate hiyo mguu, tubaki. Kuna vitu ambazo zilinikera mimi mwenyewe wakati wa Mavoko demolitions. Nilinyenyekea na nikaenda mahali nikifikiria naweza saidiwa na mtu ambaye nilikuwa na yeye mbunge. Nikaenda nikamwambia, "Tafadhali, so nisaidie tu, out of 4,325 acres, ambia serikali ichukue 4,000 na hii 300 muache hawa watu, msiwabomolee, msiwabomolee." Unajua vile aliniambia, "We toka hapa, enda ukaambie Kalonzo." How will you feel? How will you feel? I want to say here personally, I know the Bible tells us don't revenge, but this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Saint John wa Mũnyũ, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ndongoi sya kĩũteti syumane na ũteti wa mĩmanthano manenge Akenya ndaĩa nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ mũthelu wa 2022 na mayĩthĩwa na kĩeleelo kĩmwe kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. O kavindanĩ o kau, Gachagua nĩwakũlya Akenya mavoye nthĩ ya Kenya, President Ruto na atongoi onthe matheesye ĩvyũvĩ ya siasa na maithũkũma mwene nthĩ. Aineena kanisanĩ wa Methodist All Saints Church kũũya Kinoru, kaũntĩnĩ ya Meru, ĩtina wa ũthaithi, Gachagua nũkũlilye ateti mathũkũme ene nthĩ kwa w'o. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ndongoi ila nyuve va nthĩ ya Kenya kwia ĩvyũvĩ ya kĩũteti nthĩ na kũnenge ũtwi wa Akenya ala mamanyuvie ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu ndaĩa kwa kũmathũkũma mate kũtwaĩĩsya ũteti. Sisi ni watu wa Kristo, na sisi ni watu ya kunyenyekea, na sisi sana sana tunamheshimu sana Mwenyezi Mungu, na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema, hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So unakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli. Na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli, wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua ekũlya Akenya kũvoya nthĩ ya Kenya vamwe na Mũsumbĩ William Ruto vamwe na ndongoi ila ingĩ kũthũkũma Akenya na kũtwaĩsya Kenya na mbee vate kũtwaĩsya maũndũ ma ũteti. Please continue praying for our country. Let us pray for our president. Let us pray for the government. Let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya vurugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana, na hakutuchagua tupigane, tulumbane, tupanganie, tukuwe na maneno ambayo haifai. That is my prayer. And as we do whatever we are doing in the political space, it is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall in the temptation of overturning the will of the people through other methods. Kĩĩ nĩ kumana na maũndũ ma ũteti ala monekete katĩ wa ndongoi kauta, ala amwe monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya mĩnene ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, na angĩ kwenda kwĩthĩa ndongoi sya kĩmbaĩ. Mũnini wa mũsumbĩ aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Methodist ũla wĩ kũya Kinoru, kauntinĩ ya Meru, vala ũkwatanĩte na ndongoi kauta kuma kauntinĩ ĩsu. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mwaka wa 2024, myaka ĩlĩ kuma silikalĩ ya Kenya Kwanza yalika ũtongoinĩ, ũendee ũsumbĩkwa nĩ ũteti na ateti nthĩnĩ wa ũlei na silikalĩ nĩmambĩĩie kwĩvanga kũkony'a savalĩ yũkĩte ya State House 2027. Kwa ngalĩko yake, President William Ruto nĩwĩkwatĩtye ũtw'ĩĩkwa nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga na kyama kyake kya ODM ĩvindanĩ yĩĩ. Mũĩkĩĩo kũkony'a ũthũkũmi wa mũnini wa President Rigathi Gachagua silikalĩnĩ ũendee na kũvinya vyũ. Nĩ kumana na mawalyũku aa ala meteletye kũmũkuthwa ovisinĩ Gachagua, vala yu amwe ma ateti nthĩnĩ wa ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka mambĩĩie kwĩvaasya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ mbee wa ũteti wa 2027 kwĩkinyĩa. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ĩla yambĩĩie o ta ndũũ ya kĩũthũkũmi mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũvĩtũkĩthya mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩkony'a na ũteti wa yalata ya Africa AU, yu wĩsie kũtw'ĩka ndũũ ya kĩũteti. Ĩtuvi ya mbee ya ndũũ ĩĩ yaĩ ODM kũkwata myanya mbee wa ĩna ya maminista silikalĩnĩ imbya ya broad-based na kũtũngĩĩa ũtonyekanu wa ngwatanĩo ya Raila na Ruto ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, o ta ũndũ maũndũ mailyĩ ĩvindanĩ ya ũteti wa mwaka wa 2007. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele, nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia. Ũnyanya ũũ kwa ngalĩko nene ũyĩete ũkũno kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ĩndĩ vaya ĩna ũndũ ũngĩ ate o kwĩtĩkĩla makinya aa meũ. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Na kwa ĩvinda Gachagua ethĩĩtwe ethukĩĩsye muutĩa ũũ, na ĩvinda nĩyĩsie kũvika avingũka ngoo. Kwĩanana na mũnini wa President, nĩ kana o ta ũndũ President Ruto ũnamanthie ũnyanya mweũ, o nake nĩwaĩle kwĩtĩkĩlw'a akakwatany'a andũ make me ĩlembeta ya kĩĩmanĩ na aimantha ngwatanĩo na anyanya eũ, ũneenany'a ũla ũthoketw'e nĩ ateti kĩvathũkany'o mevo ma ũlei. Na vile unasema bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided. Na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana polepole. Na ndũũ ya kĩũteti ya Raila na Ruto yu nĩmeisye mĩĩ ya kũtata kũmũsukuma nza wa silikalĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩsĩla mũtalatala imbya wa kũmũvutanga ovisinĩ. Ndongoi sya ũlei syĩ kũya Nyeri kyumwanĩ kĩĩ nĩsyathanie kũũngama na Gachagua oyu na ona mbee wa kĩkũngũ kyũkĩte kya ũteti na kũtangaasa ngwatanĩo ndũmu ya kĩũteti. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, Huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Na ĩvindanĩ yĩĩ yonthe, kambi ya mũnini wa President ĩendee kũlũmĩlĩĩlya vata wa ũteti wa ngwatanĩo imbya sya kĩ-ũteti. President Ruto vamwe na mũtongoi wa ODM Raila Odinga me o nthĩ sya nza kũya America. Ateo asikalĩ moo vaa mũsyĩ nĩmaendee kũmũkũna Gachagua ĩvinda kauta na kũmwilĩĩla Gachagua masyĩtwa ma mũkavila, na o na kũtw'a sila nĩmeũmwĩnũkya mũsyĩ kyumwanĩ kĩĩ twakwata maiweta maimwĩtĩkĩlya aendee kũaany'a nthĩ mĩsinginĩ ya ngwatanĩo sya kĩ-mbaĩ. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulibeba Biblia, ukadanganya Mungu, "Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government." And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Na bado, bado, bado. Shenzi sana. Ii syonthe siendee myaka ĩlĩ kuma silikalĩ ya oyu yalika ũtongoinĩ na kũkĩlya ĩkũlyo ĩnene ya atĩĩ, w'o ũũ no ĩthĩwa now'o mwaka wa ngwatanĩo sya kĩũteti mawĩyũmbanĩsyonĩ manene ma kula ii nene syũkĩte sya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. Si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Na hapa kikwetu wanasema, ukitaka ng'ombe, hapa ile kamba inaifunga, kama unataka mlima, upende mtoto wao pia. Si iko namna hiyo? Huwezi sema ati unataka watu ya mlima na hutaki kiongozi wao. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamenda ala methĩĩtwe maimũvũa kĩũteti kwĩyũmbanĩsya ũthũkũmi mbeange wa mwene nthĩ na ũteti mũvyũ ethĩwa nĩmekũendeea na kũmũvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Wavinya eweta ũthũkũmi wake wa myaka ĩlĩ nĩw'o ũkĩlĩtye ĩvyũvi yĩĩ ya kũmũseũvĩsya ndeto sya ũvũngũ, na vala umbũla kana ndambũka yake ya UK ĩtenaĩ ya kũmanthĩa ene nthĩ ma Masakũ maendeeo. O ĩngĩ, Wavinya nĩwamenda ene nthĩ ma Masakũ kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Ndeto ila waneenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Maiũnĩ Catholic kũũya Yatta. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwoneka akyumya ũneeni mũvyũ, na ũla woneka ũkyelekela nthũ syake sya kĩũteti, na vala wathana ũthũkũmi mbeange wa mwene nthĩ, aimenda aya kwĩyũmbanĩsya ũteti mũvyũ ketha nĩmekũendeea na kũmũvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Mwenda nĩkale nzaĩ kana mwenda nĩkale mũnyambũ? Eh? Nĩkale mũnyambũ? Tiw'o? Na mũnyambũ mũka kwanza iw'e mũthũkũme wa. Nũndũ nĩseũvie mũno, mona makasiona o mũndũ mũka. Nĩ mũndũ mũka. Ya, ala manengae kĩvĩla, ona atumĩa, na asee me vava, na imwana, ona tekea mwaitũ, nĩmesĩ mũndũ ũla meũnenga kyaũ? Kĩvĩla. Kwoou wĩmbũthya, we nũndũ wĩ mũndũũme, ũyasya wenda kĩvĩla kĩĩ kyakwa kya ngavana, manya nanengiwe na ũme. Na aũme asu nĩmesĩ no nĩke ata? Lakini nakwa nĩenda ũmatavya ĩ. Nye nĩthũkũmaa, nĩthũkũmaa, na ndikũna isiasa. Wavinya eweta ũthũkũmi wake wa myaka 2 kavindanĩ kala wĩthĩĩtwe ovisinĩ nĩw'o ũkĩlĩte ĩvyũvĩ yĩĩ na kũtuma aseũvĩw'a na ndeto sya ũvũngũ, na vala waumbũla ndambũka yake kavindanĩ kala ũnaĩ nthĩ ya UK ta ũnaĩ wa kũmanthĩa ene nthĩ ma Masakũ maendeeo. Nũndũ wasisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka yĩana ĩlĩ, ona ũkatala myaka 10 tĩikĩa Ngai, vai development yaonekana Masakũ. Na andũ aingĩ, nĩ kĩu nĩkyo meka ata? Meũkĩa. Nĩnamakũlilye makũlyo elĩ, ĩla manaena ila ngewa syoo ite vala siĩ. Ngewa itatonyeka. Ya. Nĩenda ndawa sivitalĩ, nĩenda malelũ, nĩenda kĩw'ũ. Mwana mũtumanu nũla umasya syĩndũ atwaĩte nza. Naĩle ũthi kũya, ngatava nĩetete va? Nĩetete kũũ mũsyĩ. Na nyie nĩnaĩ ũtavinĩ. Nũndũ natavie fire engine syana. Nanengwa mana. Nanengwa mana, na isu nĩngwĩka ata? Na nĩnaitavie ĩngĩ o na itanda sya sivitalĩ, nĩngũnengwa na syĩndũ ingĩ, na nĩnametothekana. Andũ aa nĩmamanyĩie ũngweteaa naĩ, nĩmwĩsĩ ũu. Ĩla ĩmwe wa ndi mũsomu, nĩ Mũnigeria, na ndyĩsĩ kyaũ. Ti syĩndũ mbingĩ mwataviw'e syakwa? Eh? O na ingĩ sya itheka mũkeawa. Mwaĩw'a nĩkitĩte kĩtheka kya mũndũ? Vai syĩndũ mbingĩ mamũtavĩtye syakwa mbingĩ sya ũvũngũ, ila mwamũtavasya kuma 2013, ndi campaign mwaona o na kĩmwe. O ĩngĩ nĩwamesũva ene nthĩ ma Masakũ kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Number one, I'm answerable to God. Number two, I'm answerable to the people of Machakos County. Nũndũ Ngai esĩlile through inyw'ĩ. Amwĩendai mũkanenge mwana wakwa kyaũ? Kĩvĩla. Nakwa kĩvĩla nĩmwĩa, it doesn't matter kĩla mũndũ ũkũneena. So long as nĩ na mũuo wakwa na Ngai wakwa, na nĩnĩsĩ ndiĩka kĩndũ kĩthũku, I'm at peace. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kanisanĩ wa Catholic wa Maiũnĩ Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũndũ Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwosa ũthũmũo, eka nose woni wa Gregory Mũthama Senboy. Aĩtye kana hayati Mzee Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Kivumbi ni Jumanne, sisi Wakenya yetu ni macho tu kutazama pale bungeni la kitaifa. Na ĩndĩ easya e ngalĩkonĩ sya kwa Wape Outer Massive. Nĩ woni wake Mũthama, na ĩndĩ twĩna mũvea wĩ mwanya nũndũ wake. Na ĩndĩ katwambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩ kũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Atongoi kĩvathũkany'o ma kanisa na nguthu ya atavany'a kuma Kitui nĩmeenda silikalĩ ya Kenya kũnenga makanisa ũthasyo wa kũtwaĩĩsya ũthaithi matekũlikĩlwa, vala maleana na mũtalatala wa Seneta Danson Mungatana, ũla wendekethya makanisa vaa nthĩ ya Kenya maandĩkĩthw'e ĩngĩ weũ, vamwe na silikalĩ kwĩthĩwa na ũthei wa kwosa koti makanisanĩ. Maikũlya kanisa ũnengwe ũthei wa kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũthei, na ethĩwa ve na amwe ma makanisa maendete ũtee na mĩao, mosewe matambya meoka. Matongoew'e nĩ Pastor Samuel Kĩnyũngũ wa God's Revelation Church Mwingĩ, nĩmaweta vai maandĩko makonetye silikalĩ kumya koti makanisa, maiweta ũteti ũvetangwe vaasa na makanisa. Lina Mũsangie na maũvoo. The power Oneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi, Pastor mũũngamĩi wa kanisa wa God's Revelation Church, GRC, ũvonge wa Mwingĩ, Pastor Samuel Kĩnyũngũ, nĩwaweta kana umya wa koti makanisanĩ ndũkũendany'a na maandĩko. Kĩĩ oweta kana ve na vata wa ũtongoi ũla wĩvo kũmũnenga Ngai ndaĩa, ũweta ũteti ta waĩle ũvetangwa makanisanĩ. Ndĩkwendany'a na Ngai nũndũ umya ũla umasw'a, umasw'a nũndũ wa kũthaitha Ngai na nũndũ wa kũthũkũma Ngai. Mbivilia nĩtũtavasya ĩvukunĩ ya Malaki, ala molea ũmumĩsya ilungu sya ĩkũmi na nthembo, Ngai nũmetĩte ing'ei, na nũndũ wa kwĩtha twĩthaithaa Ngai witũ nesa. Kwoou ndikwona vandũ silikalĩ ĩkũwetwa nthĩnĩ wa Mbivilia. Nĩtwaĩle ũmanya ũndũ Mbivilia ĩkwenda na ũla ũndũ silikalĩ ya nthĩ ĩno ĩkwenda. Kwoou silikalĩ nĩyaĩle kũkĩa Ngai, na nĩyaĩle kũmanya kana Ngai nũkwenda athaithwe. O na mũsumbĩ nĩwaĩle ũthaitha Ngai. Kwoou tũeke kũvulany'a syĩndũ sya siasa na syĩndũ sya Ngai. Syĩndũ sya Ngai nĩsiwe kando, na syĩndũ sya siasa siiwa kando. Nũndũ Ngai nũkwĩsa kũkĩlya kĩvoko, na nũkwĩsa ũkũna nthĩ, na nũkũkũna andũ. Tũkĩe Ngai, na tũsũvĩe nthĩ ĩno, nĩ kana Ngai ndakese ũthatw'a nĩ nthĩ ĩno. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Pastor Emmanuel Mwendwa, vala waweta ve na vata wa mũsumbĩ kũnenga Ngai ndaĩa ũndũ ũmwe na kũeka ũlikĩla makanisa na yĩngĩ kũnengwa ũthasyo wa kĩthaitho. Mũnzyũ nĩw'o tũũmathaitha Kenya, serikali ya Kenya ĩnenge Ngai ndaĩa na maũndũ ala angĩ makũnengwa ndaĩa, tondũ Yesũ mwene waisye, Kaisali kyake na Yove kyake. Kwoou ũsumbĩ ũla wĩ kw'o waĩlĩte ũnenge Ngai ndaĩa nĩ kenda tũsherekee matunda ma nthĩ ĩno twĩ na mũuo. Andũ maumya nthembo ndĩkũmaanisya kana nthĩ nĩyaĩle kũlikĩla nthembo ĩla ĩkumw'a nĩkwĩthĩa nĩ ya kũthaitha. Ngai nĩwe ũnenganĩte myelekeo ũla ũndũ nthĩ ĩno yaĩle kũthaitha, na ũla ũndũ andũ maĩle kumya nthembo, na vala yaĩle ũtwawa. Tano, na ĩkwenda kũeka ũlikĩla kanisa, nũndũ kanisa nĩyo ĩsumbĩkĩte nthĩ yonthe. Serikali ĩla nene ĩthĩawa ĩtunĩ, na yo ĩsumbĩkĩte na ĩkanyuva serikali ino ingĩ nini. Serikali syonthe na mũsumbĩ witũ nĩwaĩle ũnenge ũsumbĩ ndaĩa wa Ngai, nũndũ onake mbene kĩla wetasya ũsumbĩ, avoyie Ngai na aendaa makanisanĩ mũthenya kũatĩĩa ũla ũngĩ, aithaitha nĩ kenda akwata Ngai, athaithanĩwe Ngai nĩ kenda akĩlanĩlw'e maveva nĩ kenda akwate ũsumbĩ, na Ngai amũtethya nĩwakwatie ũsumbĩ. Kwoou nĩwaĩlĩte ũnenge koti ya Ngai ndaĩa. Tũyaĩle kwĩthĩa tũũkũna ĩkanisa ĩvinda yĩĩ, na ĩvinda ya siasa yavika, nĩtũũlika makanisanĩ, twĩtulya ndu tũvoewe, tũnenge Ngai ndaĩa. O ta ũu, Bishop wa makanisa ma Jesus Power Manifestation, Kevin Mũnyao, vamwe na nguthu ya atavany'a ma kanisa wa Emmanuel City Nzambanĩ nĩmeenda serikali ya Kenya kũnenga makanisa ũthasyo wa kũtwaĩsya ũthaithi mateũlikĩlwa vala maleana na mũtalatala wa Senator Danson Mungatana, ũla ũnaendekethisya makanisa vaa nzĩ ya Kenya maandĩkĩthw'e ingĩ imbya, vamwe na serikali kwĩthwa na ũthei wa kwosa koti makanisanĩ. Maũkũlya kanisa ũnengwe ũthei wa kũtwaĩsya maũndũ mayo, na ethĩwa ve na amwe ma makanisa maendete ũtee na mwĩao, mosewe matambya me moka. Kupitia the bill ile ya Senator Mungatana ya kwamba makanisa ikuwe deregistered na tuanze kuregister tena, which sio possible. Sio possible kabisa. Number two, pia mnasema muanze kuchukua tax kanisani, tax. Sasa hawa watu tumekuwa taxed kule nje, huku kanisani tena tukue tax. Hiyo haistahili, tunakataa kabisa. Kama makuhani, tunakataa na tumekataa hiyo bill. Hiyo bill tumeikataa kabisa na haitafaulu. We allowed our freedom of worship. When pastors are being forced to deregister their ministries, that is humiliation and an interference with the right of freedom of worship. Atavany'a aa maneena kĩĩ ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Emmanuel City ũla wĩ wodinĩ ya Nzambanĩ, Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngwatanĩo ya atongoi ma makanisa onthe kĩvalonĩ kya Mbũni kũya Matũngũlũ kaundinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsye mboya syĩ mwanya kũvoya maũndũ kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Mboya isu syatwaiwe kanisanĩ wa AIC Mbũni, vala amwe ma maũndũ ala menengetwe ũito nĩ vamwe na kũvoyea amũika kwĩvathana na mĩtuo ya kũlika itindonĩ nthũku, vala atongoi aa maweta kana amũika ta mena vata wa kwaĩlya mĩkalĩle yoo nthĩnĩ wa kwĩkonya na maũndũ ma kanisa. O ta ũu, atongoi aa nĩmenda makanisa onthe va Kenya kũsũanĩa na kwĩthĩwa na ngwatanĩo, kũĩmĩa ũũmwe na kwĩvetangana na ngusanĩsyo sya ũthaithi. Boni Mũtisya ena maũvoo. Aĩthya aya ma ngwatanĩo ya makanisa kenda kuma kĩsionĩ kĩĩ maweta kana mamyambĩĩie mwakanĩ wa 2000. Na kuma ĩvindanĩ yĩu methĩĩtwe maitethya maũndũ kĩvathũkany'o ma kũete ũmwe na mũuo kĩsionĩ kyoo na ngwatanĩo ya kũmatethya. Na twĩĩw'a maũndũ ala mekũhappen katika nthĩ yaitũ, makanisanĩ maitũ, mĩsyĩnĩ yitũ, masukulunĩ maitũ. Na ithyonthe veva wa Ngai watũsukuma, na twooka tweethĩwa twoombana mũthenya wa kana, twaneena vaema ũthela, twaenda ĩngĩ wa Monday, twaneena na twavanga program ĩno mwona ũmũnthĩ. Twĩ kũmwĩta Masia, ũla wĩw'aa kĩĩo kya andũ. Nĩtwĩsĩ nĩwenee na nũkwĩw'a, ew'e kĩĩo kitũ, ew'e ũkayo witũ, kenda nthĩ yaitũ ĩvoe, na kĩsio kitũ kĩvoe, makanisa maitũ mavoe. Kwoou twĩ vaa kĩtuminĩ kya kũka kwĩta Ngai, tondũ weetiwe, na oona syana sya Isilaeli syĩ thĩnanĩ, na ethukĩĩsya kĩĩo kyoo, ũkayo woo, na atheea, na aũka amaumya ũkoloninĩ. Oya, ithyĩ twĩ mũũngano wa makanisa, makanisa ala twakwatanie mwaka wa 2000, matukũ 8 mwei wa katatũ, na tũendeeaa tũkĩtethany'a nthĩnĩ wa ethĩwa nĩtwatiwa nĩ endwa maitũ, tũkaendaa kũmafariji, na tũiendeea na mboya, o tumanĩsye duties kwĩanana na makanisa, o kĩla kanisa ĩvinda yayo, yĩla ĩngĩ ĩvinda yayo. Kĩla manenge ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte amũika na isio syonthe, na mũno mũno ũtũmĩi wa ndawa ũla ũetete aingĩ kwĩyumya mathayũ na mĩsyĩ mingĩ kwonyaĩĩka kana kwanangĩka. O ta ũu, maũndũ angĩ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya, ta mathĩna ma masukulu kũkwatya mĩaki na mathĩna angĩ kauta. Ĩĩ, nĩasya twasisya mũika witũ, nĩw'o nĩtũkwona amwe mai commit suicide, na angĩ kũlika nthĩnĩ wa ndawa sya kũlevya. Na nĩngũkũlya amũika maitũ nĩ kenda Ngai amatethye mũno mende Yesũ na kũlika makanisanĩ, nĩ kenda makavikie kũtangĩĩwa nĩwe, nĩ kenda maumanwe na syĩndũ nthũku ila itonya kwananga future yoo o na kĩsomo kyoo. Nĩtũvoyeaa accidents, fire accidents, na road accidents, drugs abuse, youth, suicides, exams, our government, our churches, false preachers, nature and the families. Kwoou mboya isu isyo twavoya, mavata asu ĩmo twavoyea ũmũnthĩ, na twĩ na wĩkwatyo mwĩanĩu kwĩanana na Ngai waitũ, nũndũ Ngai waitũ nũtwendete, na nĩwe watũkwatanisye. Twĩ na wĩkwatyo mwĩanĩu na twĩ na ũkũmbaũ nthĩnĩ wa mboya sitũ. Kumana na kĩĩ, nĩmenda makanisa ala angĩ kwosa ngelekany'o ĩno na kwĩthĩwa na ũmwe na kũĩmĩa ngwatanĩo, kũĩkĩĩthya kana vai na mĩvaka ĩkonetye maũndũ ma ũthaithi, no kana isio syonthe syĩthĩwe syĩ mbaĩlu. Nĩkũlya makanisa ala angĩ onthe ndaĩanĩ ya Yesũ, nũndũ Ngai nũmwe, tũtavanasya Ngai ũmwe, na Ngai witũ ti mũaane, nĩ kenda tũkavikie kũkwatana ta makanisa, tũkavikie kwonany'a wendo wa ũsengy'a ũla Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto waĩ naw'o, ũla watwendie naw'o, na eeyumya vaya mũsalavanĩ, na akw'a nĩ kwondũ witũ. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũmwe ũla nĩendee na kũwona na kũũkũsĩĩa nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩĩ kya Mbũni. Tũkwatanĩte ta mũũngano, nĩtwĩthĩawa na mboya. Ithyĩ tũimenanĩte, nĩtwendanĩte, nĩtũkuaa maũito maitũ, na nthĩnĩ wa mũtongoi witũ anewa ũito, na atwĩta ithyĩ ta athũkũmi ma Ngai ala tũkwatanĩte vamwe nĩ kwondũ wa makanisa. Na nthĩnĩ wa mboya sitũ twĩ na mũĩkĩĩo mũnene kana Ngai nũkũtwĩka nesa na nũkũtũsũngĩa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mbũni Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.